Kardom Karbi long pini le thot ani li puthot bang thlana le tum kelang bom mate kaching honai channel Karbi AKEJOI along la pena prang se ka do ka vela ni le video mate ni le channel long kelang ara do an fans tame ni le hin pen Kardom pajrek lo Kardom la penon kelang bom na le tum la Karbi AKEJOI channel long sakki milang pole subscribe ikha la pen la dung het belar jan long ta ber pen na le tum all long sede thala la pole monon phet ni li ka preka video le upload tame na le tum mobile long nang kle da prang ya fan lo la pen pinia video le thota nali tum la screen on technology ni li voting system kala community long ni li upload la sinali tum bang dak kichos ba nali tum la free certificate da hin sinali tum kinaing pula so video sinali tum dimana video sinili ba nawan pilo la sinali tum lang igon PS certificate man la pen ko sonson man nali tum dak thek pon long po asila ke medical charlie boy polo te medical hin charlie boy polo la certificate bang nali tum semars kimi athima laki si gopen si launch on la certificate bangala sinali tum video bang ke chengmen ki judlang la lo pulen ali tum chini po la fen video kai keson la video start e frang frang ali tum intro bang sabse lang go intro lang dat pen video chengpon felona tangte pada de pin pen ali tum intro lang lapen aprang sinalitum la soling bang kenalitum jong sila certificate se mari pultu nalitum whatsapp na humre go parni simulamusan ile whatsapp na nalitum hanang sen ikpo la soling banga lapen na soling long damda da penalitum thengno la sonang klang igi lapen nalitum aprang sida email bang nalitum email dak fill up nang pol lapen your full name nalitum dak chipinang pol lapen la dan nalitum la father name lapen dak la mother name la pen dak nalitum la test subject ba nalitum dak pen choice pon igo la pen la participation of diabetes screening hospital la choice pon igo la nalitum da option di la so option ba la pen dan nalitum dak la add file pula nalitum la photo ban dak pen upload pon nang po passport size la pen nalitum dak sex ba nalitum banga dak male ma female ma nalitum la chongwai panang po la pen la update thek loin nalitum dak mobile number la pen dak home address ma nalitum dak pen fill up nang po la pen nalitum la next number nang po la pen da nalitum la thek loin la page 5 ando asi page 2 long ba nalitum password na hai la sa password ni li la screen long sta me nalitum thek pon long po asi prabjen penili tada fill up la pen next step lang le chetong tuna la penili dak fill up thai lo la si fill up thai fit nalitum la next thek longi la next long ber pon igo ha la next long ber det pen fit nalitum subsang hong chet no la pen dak nalitum la punang chiklang podak back mate next nang chiklang la pen nalitum pla dak bang next ber pon igon la pen nalitum dak next thek pon longi la next long ber pon tu igon nalitum pen tan nili danang piklang le thodlo dak next long ber det pen finalitum dak password bang na hangi password la son le ber igon nalitum password beredar pena fit nalitum dak next akop duthi la next long ber pontunon next long beredar pena fit nalitum dak question ba nalitum dak fill up nang po asi question la ka answer ba nalitum dak fill up nang po mate choose po nang po asi da answer bang la a number answer ba nalitum nang lang duno mate nalitum la screenshot sta hosta nalitum copy long stone me note that non sidak la one number question no manalitum la a lo la pen la b number lang ta a lo la pen c number lang ta a lo c number lang ta a mane la 3 number lang ta a lo la pen da 4 number lang ta nalitum a lo la pen 5 number lang ba nalitum b lo la pen 6 number lang bang nalitum a lo la pen dak 7 number lang dam lo pulda 7 number lang bang nalitum dak ta a lo la pen 8 number long bang nalitum 7 number long nalitum b lo la pen 8 number long nalitum b la pen 9 number long polo nalitum la a le
ber iko lapen 10 number long nalitum dak A lapen 11 number long ta A lo lapen dak 12 number long bang nalitum la B select pon iko lapen dak 13 number long bang nalitum la B select pono la dak fill up thai finalitum la next thek longi la next long ber iko nalitum la next long ber dat benefit nalitum I think no na chiklang po jasta next long ber dat benefit nalitum dak thek long po the name and photo session with Google the sinalitum la submit non lapen la submit option long thek long po la submit non la submit that benefit analitum email long stame nang send ikpo dakpen nalitum la thek pon longi nil dana paklang ikpo thanks you for your submission if you pass you will be receive printable certificate shortly jongsi nalitum question answer jongsi chokthai pol nalitum certificate ba email long nang send ikpo parni sileni li nang thana son lo la nalitum la score line pol la view score long ber iko la view score long ber dat benefit nalitum dak score bang chilang long po kan sinalitum ka fill up ki on mangon ema la peniliamu bang video watching ton koklo la sinalitum dak score bang chilang polong po la si chokma kuna dim si chokma chok chima la hai nalitum dak chilang long po la penalitum email long chilang damo dak nalitum certificate nang pili at panilin ingpu po email ta nalitum nang lang don igbomo la so video ba la penalitum la email long thek ponlong po la email long bangen dak nang pili ala certificate asi raso certificate nalitum dak pen download iko la nalitum dak thek ponlongi la penili dak pen download pon po la pen nalitum hanam piklang po certificate bang nalitum la certificate bang dak thek ponlong po la se dak nilim thamen pen sinili dak blur pidet lo la se la son certificate la an kemen nalitum dak pen thek ponlongi la se dak data lang iktamen nalitum la for 10 pini 10 lo nalitum ta prabjen pena so certificate nalitum apply go mate fill up go dak participate dunno te long pon nalitum ta certificate bang la hello la sipini video bang la anchot lo jong sin nalitum so video la mesen pulta like comment la yu bang ting ni no la pen link bang ni whatsapp long stan men ang pidet pen nalitum pan la si nalitum kan ma share na so video share ik tha la pen pini video bang la anchot lo la si dome thak me kardom